Dear passengers, we will now demonstrate the safety features of this aircraft. Hand luggage must be stowed in one of the overhead compartments or under the seat in front of you. Now we will show you how to fasten, adjust, and open your seatbelt. Please make sure that your tray table is closed and your seat is in the upright position with the armrest down. During takeoff and landing, all window blinds must remain open. If the pressure in the cabin drops sharply, oxygen masks will automatically fall from the overhead panels. Remain seated. Take the nearest mask and pull it toward you to activate oxygen flow. Place it over your nose and mouth. Wrap the elastic band around your head and breathe normally. Put on your own mask first and then help others. There is a life vest under your seat. In case of landing on water, only when instructed by the cabin crew, take the life vest out of its pocket. Pull it over your head and wrap the longer end of the belt around your waist and buckle the end. Adjust the life vest to fit your body by tightening the belt. To inflate the life vest, pull tightly on the two red toggles when standing in the doorway or on the wing after leaving the aircraft through the overwing emergency exit. If the life vest does not inflate correctly, fill it by blowing into the two rubber valves. Our aircraft is equipped with 8 emergency exits clearly marked with exit signs. There are 2 emergency exit doors at the front and 2 emergency exit doors at the rear of the cabin, as well as 4 overwing emergency exits in the central part of the aircraft. The emergency exit doors are equipped with evacuation slides. Please get to know where the emergency exits are located and be aware that the nearest exit might be behind you. The emergency floor lighting will guide you to the exits. We remind you that smoking and the use of e-cigarettes is strictly prohibited on board this aircraft, including the lavatories. All lavatories have been fitted with smoke detectors. Please follow instructions given by the cabin crew and take time to read the safety instruction card, which you will find in the seat pocket in front of you. Informujemy, że korzystanie z urządzeń elektronicznych dozwolone jest podczas całego lotu. Prosimy jednak o upewnienie się, że pozostają one w trybie samolotowym. Należy pamiętać, że na czas startu i lądowania laptopy i inne większe urządzenia elektroniczne muszą być odłączone od pokładowego źródła zasilania i zabezpieczone w bagażu podręcznym, kieszeni fotela lub schowku bagażowym. W przypadku zgubienia, uszkodzenia lub zablokowania urządzenia elektronicznego w przestrzeni pomiędzy fotelami oraz gdy jego baterie są gorące lub wydzielają dym, prosimy o niezwłoczny kontakt z załogą. Pasażerów zajmujących miejsca w pierwszym rzędzie lub w rzędach przy wyjściach awaryjnych prosimy o umieszczenie całego bagażu wyłącznie w schowkach. Prosimy zachować ostrożność podczas ich otwierania, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. W przypadku ewakuacji cały bagaż podręczny należy zostawić na pokładzie. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania, jesteśmy do dyspozycji podczas całego lotu. Dziękujemy za uwagę. Życzymy przyjemnego lotu. You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode. Please keep in mind that during takeoff and landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket, or the luggage compartment. Should you lose your electronic device, it gets stuck between the seats, its battery is damaged, hot, or produces smoke, please immediately notify a crew member. If you are seated in the front row seat or in the row next to an emergency exit, all your belongings must be stowed in the overhead compartments only. Please be careful while opening the overhead compartments, as items may fall out. In case of evacuation, all your hand luggage must be left on board. If you have any questions or need assistance, we are at your disposal throughout the flight. Thank you for your attention. We wish you a pleasant flight. The protective mask must be removed before wearing oxygen mask. Lecę do
Podczas dzisiejszego rejsu zaproponujemy Państwu bezpłatnie przekąskę oraz wodę. Zachęcamy do skorzystania z szerokiego wyboru płatnych napojów alkoholowych i bezalkoholowych oraz słodkich i słonych przekąsek. Menu Skybar znajdą Państwo w kieszeni fotela. Proszę zwrócić uwagę na specjalnie przygotowane zestawy promocyjne w atrakcyjnych cenach. Przyjmujemy płatności zarówno kartami płatniczymi, jak i gotówką. Przypominamy, że niedozwolone jest spożywanie napojów alkoholowych innych niż podane przez personel pokładowy. Życzymy smacznego. Dear passengers, we will reach our cruising altitude in a few moments and we will be able to begin our in-flight service. On today's flight, we are happy to offer you complimentary snack and water. We encourage you to check our Skybar offer where you will find a great selection of alcoholic beverages, soft drinks, sweets and snacks for purchase. You can find our menu in your seat pocket. We accept both cards and cash payments. We would like to inform you that consumption of alcoholic beverages other than served by the cabin crew is not allowed. Enjoy your meal.
Bodrum, gdzie temperatura wynosi 22 stopnie Celsjusza i jest godzina 11:05 czasu lokalnego, co oznacza, że wylądowaliśmy 15 minut przed naszym czasem rozkładowym. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Urządzenia elektroniczne muszą pozostać zabezpieczone i w trybie samolotowym. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas otwierania schowków bagażowych, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Przed wyjściem z samolotu prosimy o sprawdzenie, czy zabrali Państwo ze sobą wszystkie rzeczy osobiste, w szczególności z kieszeni foteli. W imieniu kapitana Jacka Selbat, całej załogi oraz biura podróży TUI życzymy Państwu udanego wypoczynku i wielu wspaniałych wrażeń podczas pobytu w Bodrum. Będzie nam miło spotkać się z Państwem w drodze powrotnej. Ważne, z kim podróżujesz, polskie linie lotnicze LOT. Do zobaczenia.